Tripura o Bangladeshi illegal immigrant ongni bagai kok sanai khoroksano tabuk Ranjit Ramchandra ni MLA hake botini o issue no tiye 21 sector ni Assam Rifle Commandant Brigadier Manish Rana bai malai kha tai bom memorandum kaisa yafarka o Bangladeshi illegal immigrant ongno a issue rong no tiye kwbangma koklam salakya hake borok bobong ni joratei o illegal Bangladeshi no rutugui bong no tai deport khlainani Assam rong no khlainani bagai kok rekha nei Ranjit chaka hake amte hake no tabuk Bangladeshi illegal immigrant ongno tabuk bo honani bagai je samung klayang ni tongmani hapang Tripura hapang rok amorong no bo kwbangma thaithayo thangai hastepa hayake rajyapal lok bai bo malai koklam sawi tong bo Bangladeshi illegal immigrant ongno honani bagai kwbangma kotor officer rok bai bo tai kwbangma district ni SP tai kwbangma district ni DM rok bai malai tai kwbangma kamini je Tiprasa lukurok ba tongnai rokno arare khaleye omo kok tisawi tongo temani bagi himale kwbangma thayono norok nukhona Bangladeshi illegal immigrant rok kwbangma kamini borok rok je oreli khaye je Tiprasa rok janungmani yagulo borok no rutugui je complaint rok khaleye Bangladeshi illegal immigrant rok romjagi tongmani norok kok tumani bisingtoi nugna haipano onya hasya rogo samung khlaijama haike tabu bo khlaijagya haike omono muthumna nai tongmada klai haipano kwbangma Tiprasa rok tabu bo omono tui kok salai tonglai ta Ranjit songrok bo temani bagi himale omono pogui kok saya tonglai boi khlaya hanyo laire di hoga kai ulota mongno sawimiya haike amoni bagi na Ranjit songno bo nugna norok chini kwbangma Tiprasa leader rokno bini logi rogo tongnai rokno bo je kwbangma lukurok bai kwbangma je CM panong tung bo je rajyapal panong tung haste pahayake kwbangma officer rok bai kok salai tonglaimani o issue no tui Bangladeshi illegal immigrant no tui haipano je hapang tongnai rok Tripura bo tabu bo o samungno khlaiya o samungno kokle sawo CM khlainai hinai chung kwbangma kok tumarok nugo haipano khas khlaiya tabu bo haike amono wansugui nakeke Tiprasa rokni thinang tomongno temani bagi himale norok Ranjit samani khana kwbangma kok tumani bisingtui bo interview najangma rokni bisingtui bo o kok saka 1971 bo kwbangma Bangladesh ni haike East Pakistan ni yang Tripura o oro Horna Bagai tongo ajora o shelter mani ajora o 14 থেকে 15 লাখ o jaga o shelter reka borok rong Bangladeshi rong no haike ajora o chini Tripura ni population matro 14 lakh se haike Ranjit chamani ajora bo central ni bisingtui taisa je Bangladesh lamjangmani yagulo borok no phiro khonani bage amte hai khlaijaga taungne hai haipana ajora o Tripura o horjakliya nei bo saka haike tabuk bo amte hai system da ngnani nai to haike amo chini borok rok se samung khlainani nangsinai jotoni mililai je Bangladeshi illegal immigrant saimanga kai jungno amo complaint mare nai haike chini leader chini Ranjit chongbo jungno logiri tongo kwbangma borok bo samung khlai tongo Bangladeshi illegal immigrant ongno honani bagi Tiprasa rokni je future Tiprasa rokni je identity tongmani omono banchirina bagi kwbangma officer rajyapal tai kwbangma DM district ni je SP rok bai malai kok salai tonglayo haike amo boroksi amsa haike chungno logiri tongka chungbo logiri manu bono haike amono Bangladeshi illegal immigrant ongno honani bagi Ranjit chong samung khlai tongmani tabung norok busuk jorati Ranjit no logiri norok komini bisingtike shahori manu haike ang ngaga to ang Tiprasa ni bagi je samung khlainai je sa party ni phanang tongting ang bonus logiru haike Ranjit samung khlaio that means ang bonus logiru Tripura o kwbangma Bangladeshi illegal immigrant habi tongo 500 jon habga kai 5 jon rokse manjago tai bad biking kai yogui chini kwbangma je ADC area tongmani forest land rok ajago borok tongthai colony riwi rejago kwbangma bongni wanji bosongrongni NGO rok government bai hayakai Tripura hapang bai kok salaimani yagulo borok amono sign khlaiye oro toniri ru hagi kubi kok sanen ngakai Tripura o Bangladeshi illegal immigrant ongni kok sanen thangake thuru rongni sai wanji bosongrong bisirbak bangphio hagi tabung ngakai ST chakma rok bo chung nugjak phio kwbangma je Bangladeshi illegal immigrant rok romjakmani hage borok bo ST status nawo chini kwbangma je o jagani original ST agio tongtoni Tiprasa rongni kwbangma chawi tongo haike wanji bosong rok bo o jagao phai borok SC agi sircity rajani bongsoni chimi tongi tongne SC rongni wanji bosong rokni chawi tongtong tabu phaine rok haike amoni bagui no kwbangma bo thuru panong thung wanji panong thung ST panong thung bo oro illegal bai phai tong hakai bono hori rene nango illegal bai phai tong hakai haike amor ono tuino Ranjit chongbo samung khlai tongo
haike Bangladeshi illegal immigrant no bahike reklai horman nor komeni bising tiki sahodi jung Tiprasa rok joto miliwi thanjakai da amu khonani nang amu nor komeni bising tiki sahodi tai joto no thanja angnani bagi sadi haike tini biam sungno nor joto kulumbai ke hambai.